Ingdeng 32 Karbi Lammet Ameipi aphan ko-an angdengsi kachesik ketang ma pu kahumri dam. Lasonsi pini 21 nong Borjan constituency keparlo Rongthelu pathu aklam along pini ingdeng 32 ningkan isek amei Karbi Lammet Ameipi kapaman ponji adim ko-ansi kekim kerang ketang ma tangte ma pu pherangke bitung atum pen kahumri dam. Lapen ke hala pu Tirikam Kongchunbang Thare On Teron pen pherangke athengno nangpachinidun ke 70% an ketanglo pusi nangthandun. Lapen ke Rongthelu havar along Karbi Lammet Amei kapaman pon ke ning karong thektik lakha un-e pusi aning alam nangchethandun. Lapen ke un an ke mesen pen kapachun ponji aphan jakong do-an bor-i ponpo pusi ningje pon. Lapen Lammet Amei, Tiripi Amei kedo-an lapen kethe keding kedo-an tame nangchetongdun etji aphansi choningri pon pedo. Ingdeng 32 Karbi Lammet Amei ningkan isek ameipi aphan non ni 10 bak si dolo. Thangthang niphai 22 pen 25 an pani phli apharman dak pado pon ikpo Rongthelu aklam along. Lasi nelitum kachesik chedang abang ke nelitum dode sangse chesik pon ikbom. Nalo seni ajo phirlo sitame nelitum kenangsot kachesik nangji an chesik pon ikbomlo. Jasemet Tirikam Amei ameiphu man kedo EM Surjya Rongphar sir abidi sore pen alangli akanghon, alangli atovar nangkethandun bom ajoine nelitum sikdang pon ikbomlo. Lasi nelitum kesik kedang abang ke ongdung ketang si nelitum chetheklonglo. Jasemet nelitum donri amokha sitame nelitum kaselam cheng pon iklo lapen ketangji angdeng si dolo. Nelitum lama kangthur adim, kesik nangji kachikimo adim, nelitum mei kedo adim, meipi kedo adim sitame nelitum kimrang pon ikbomlo. Anparta nelitum alhi aphan kedengji adim, choran aboha pen chenglok anparta la ahin ahin pen kevangji Karbi Lammet Amei aro, Longri Amei, Tiripi atum aphan kapado ikji adim sitame nelitum sikdang ikbomlo. Lasi nelitum chesik chedang abang ke kechun angdeng si dolo, ongdung nelitum kesik kedang tang ik rangranglo. Laso along nelitum rong rup aphan kachethan kachimum nangji ladak Lammet Lamchong Ameipi do, lasi ardi nangpidun nangji pu abang nelitum ningkan isi aphrang masi kachesik do ladak. Nelitum lasi arong arong, Rongthelu punon, Rongplimplam punon, Rongtheso punon, lapen Manja alom punon, nelitum arong arong kachethan kachimum abang ke chuning pensi kecheng dak Lammet Ameipi doji pu abang ke. Lasi rong alom kethan kemum sitame nelitum chethan chimum laplo. Anparta Borjan constituency angkang si doji Rongthelu. Apotsi Borjan constituency angkang arlo sitame ongdung atum ke kachini si ke-onglo. Lasi nelitum ajat ahin pen sitame nelitum jasemet kachesik kachedang si dolo. Laso ahin ba. Oh, sir, tangte, la non la isi la amei pilo pute la ongdung Karbi Anglong arat la ove mi atum ongdung la pindeng sumpot singthang the lason dokok ti lason nangli ahin pen pi than pachini la Karbi Anglong arat nama la ove mi atum ha. Karbi Lammet Amei, ameipi. Pindeng sumpot chot kali la Lammet Ameipi pulo tangte ove mi atum dun iki. Kedunde si ke-ong. Phan 100 pen phan 20-30 ta dundede. Atum neli arjuju, pi apotsi nangtum Lammet Lamchong Amei along dundedetlo. Bonta nangthakthak. Dun ta nelitum sone choipo. Thekthe, hirjir ma ketok thek, lammet ma kaboche thek. Pusonsi nangthai kok titi lapen ongdung atum ke therak duk titi pusi pu laso amei along kedun. Dun ik haihe pusi pupo. Lasi pini neli nanglitum labangso pherangke akerap pen kapachini kangtung abang ke lahenlo. Karbi Lammet Amei pulo tangte Karbi alam kerai asong lo. Lasi isi akhei reng nangji pu tangte elam etki kedovek nangji. Elam etki jongsi kevirlo te isi akhei ta avelo, khei avelo te a-Karbi ta avelo, Karbi avelo te nangli neli ta avelo. Lasi ilitum labangso amei, asong ameipi along ilitum chetodun nangji, dun ik nangji, komane ke tangka maha penlo, komane ke bidi sore penlo, komane ke kachetongdun penlo. Lasi jasemet la kethurmi ove mi atum nanglitum ameipi along vangnon, ajat ta klem ik nangne. Dak Karbi alam kosonsi kechanji ma, kachingvai chingsai doji. Karbi alam kosonsi kachinghon nangji ma, laso kachethan chimum doji. Lahai along vang iknon. Anparta la mei along nangdun pen nanglitum mohor nangchenepdun plep anta isi akerap lo. Mei along nangdun pen nangtum kengpak nangchibidun, alomso nangchibidun ik thek seta lata isi akerap lo, isi akacheto lo. Lalo pu tangte la Karbi Lammet Lamchong Asong aphan kanghon kaparlo lo atum, Karbi Lammet Amei kachari atum sitame aning arong ikpikpo. nelitum ason la lammet kaboche atum sitame ningrung-ikpo. Lasi labangso ameipi along akebi pen ha akesar do-an aphurun sitame lammet lamchong kachinghon ajoine epi alam akai kereng nangji pu ajoine dak kevang-ikpetji aphansi choningrilo. Lapen laso along jasemet nim alam van-ik nangne, komane Hindu, Christian aron kimi ta van-ik nangne, komane ke rat chari amen ta van-ik nangne, BJP, Congress pen chenglo kopine asong pusitame ilitum van-ik nangne, keduk keklang alam van-ik nangne, ilitum areng ke-ik areng kelok, ajon kethi ajon keding, ilitum kadokave lahai chipu-ik-e pin pen epi alam alammet aphan kachinghon amen pen ilitum ladak vang, laso akemang pensi vang-ik nangji pusi nelitum tirikam pen nangchoningri-iklo. Lasi kejutsi abangke la aro atum do-an atum sitame vang-ikvek nangji, lapen longri amei atum sitame vang-ikvek nangji pusi nelitum tirikam ahin pen choningridun-iklo. Athe nanglitum apharman si kesik kedang apotsi Karbi Lammet Amei aro longri amei atum an abangke ladak Rongthelu aklam along vang-ik nangji pusi neli ahin pen choningri. Lapen pindeng abangke ilitum non apor abangke pindeng achingthang si ke-ong-e ke-onglo. Tame laso along lammet lamchong amei ahut sitame methang apindeng pen vanglo te nelitum tirikam ahin pen sitame ning arong.